Pessoal, N sa ta mandadu txeu es vídiu li i pa últimu vês kes 5 algen ki manda-m kel últimu N para N fla, yo, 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 pera, xa-m oia kel kuza li. I dja N arma odja vídiu, N ka sa ta faze kel-li pa N difende Wise, nunka. Wise é rapper, el ta difende se kabésa se puder, ok? N sta li pa N difende rap. Ok, nu ben odja, kazu N atxa algun kuza ki N pode risponde, N ta, ô ki N pode da opinion, N ta da sin. Podcaster ki txoma LP di Yaya ô Yaya, N ka sabe prunúnsia sértu, diskulpa-m la si N prunúnsia eradu. N tirmina un xamada ku nha manu Elvis, nha manu sem manha, nu ta papia tudu dia di madrugada txeu tempu. E fla-m Wise é bon rapper, Wise é bon rapper, dja lansa un kuza. Mi Wise nu ten kunpanheru blokiadu dja dura. Nu da un prublema la, nu blokia kunpanheru. I N fla, Yo, manda-m la pa N obi kuzê ki ki Wise fla. Yo, N obi kel kuza, man. N fla, Pora, mo, ami nha manu é nha manu, ma mo ki rapaz ta fla Wise bon rapper, yo? That's crazy, mo. Kuzê ki sta di rapper la? Anhos ka sabe kuzê ki é rap? Rap é kanta rimas, flow na beat i da punchline nice. Nau, rap é ritmu i poezia. A El é un mekanismu di komunikason ki, désdi ténpu di MCs, éra uzadu pa pasa un mensajen. Klaru, bu ta poi rimas? Sin. Bu ta da punchlines? Sin. Pamodi kel-la éra un manera di intreteba algen i txomaba atenson i alvês pasa un mensajen duplu. Ma riduzi rap a kel difinison la ou é ignorânsia ou atxa ma komu é só kela ki bo bu pode faze é só kela ki é rap. Nah. Rap é más ki isu. Wise el é rapper e sima kualker várius otus algens ki nen ka ta kurti komu rapper N ta konsidera rapper inkluzivi LPDA axu ki el era un rapper ou é un rapper bon pelo menus na alguns podcasts Di sel, N ta odja-l ta fala di se sons, el ta da alguns barras di se son na se podcast ku otus konvidadus. Nton, nu ten ki toma bué kudadu li sin. Rap é ritmu i poezia. Wise teni barras ki ta rima la? E teni. Kes barras, tudu algen ta konsidera letra di rap un poezia, sertu? Nton, e teni poezia la. Sénpri foi asi. I e e sa ta uza kel se kapasidadi di komunika di kel manera la pa e ataka un sistéma, pa e pa e faze un intervenson sosial. Nton, é rap sin. Nu kontinua. Fla fla un kuza si, un punchline ku sintidu. Rap é kel-la, mi pô. Kuzê ki é un punchline ku sentidu? Na verdadi, N ta kridita ma munti algen ka sabe kuzê ki é punchline, mas. Ami si ki N prende skrebe rap Si ki N prende skrebe rap Rap. Broda, nton ken ki inxinou el tanbe e ka sabia ou i talvez é si ki e prende, pamodi pessoal nu ten ki toma txeu kudadu o ki nu ta ben ku uma prepotensia na internet pa nu ben fala un kuza ki é ka so nos ki ta vivel diretamenti i ki prinsipalmenti no nu ten izenplus i izenplus i izenplus i izenplus di diferentis rapper Abo nton Halloween di manera ke ta daba e ka era rap? N dadu N dadu xis izénplu di nómi ki N ka sa ta poi li. Má bro, si nu ben fla ma pamodi un algen ta faze isu ô akilu e ka rap, porra, nton nu ta diminui lista di rappers, xis algen ta kai. Rap é ka panha beat, moda porcaria, canta nem ka rima, canta foi tudo, kel é ka rapper. Wise é rapper i kel ke ta faze é rap. Wise é rima sim. I wise se rima, se rima txeu bes se rimas é inperfeitu. Pur izénplu, e ka ta rima kaza ku baza, ku atraza. Pur izénplu, é vense, a el e pode ti rima-l ku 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 skese. Vense, skese. E ta ri e ta e ta finda igual, el é un rima inperfeitu, má i ten Pur izénplu, skese, bu pode rima-l ku ku tese, bu sa intende? Nton, i la, wise e ta da rimas inperfeitu, u ki amerikanus ta faze txeu, inglês ta faze txeu, es ta da rimas inperfeitu, basta ma dja rima kel son, sonoridadi, kel kel-la ki inporta pa es. Má, rima inperfeitu tanbê ta faze parti di rap i wise faze-l. I kuzê más ki el fla li sin? Nen ka rima, kanta foi É rima. Kel é ka rapper. Nhos pol ma el é un pulémiku ki kre. El é un rapper pulémiku, bu kre fala si? El é un rapper pulémiku. Maybe parse ta difama otu algen. Abo parse pa difama otu algen é rápidu, pamodi públiku, algen gosta klika na kuza ki sa ta odja disgrasa. Poxa LP, bu ka divia fazeba un vídiu ta difama otu algen i fala di parse ta difama otu algen. Man, nu ta kria un siklu infinitu li sin. N ka ten nada kontra el, ami so N sa ta da un opinion diretu li sin, ok pesual? Nu bai. Ma é é kómiku pamodi ta fika ta parse sima ki Ah, abo sa ta faze vídiu pa difama otu algen? Aí el faze un vídiu i otomatikamenti dje pun ta parse ma N sa ta difama ku es. Ma mi ka sa ta difama, N sa ta N sa ta difende rap li sin, ok? Sen tenta ofende ningen. Di otu. Algen ka kre ba klika na kuza ki sa puzitividadi. Ya, Es kre kel é klika na verdadi, kel kuza é ki sa ta verdadi. pontadu dedu, ta fladu mo el é Verdadi. ladron, mo el é keli, kela. I kel é Verdadi. sinplis di faze komu un artista, un kualker artista di praia ta ba kanta un kuza du tipu, ta faze-l konstrutivu la ku más sintidu. Ta rimaba, pelu menu bu rima. Ma LP, el é rima go, man, el é rima, yo. Mi N ka sai kuzê ki signifika rima pa bo nton, má el é rima yo. N ta N ta panha N ta transkreve kel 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 áudiu di Wise, N ta N ta mostra-u la ma é rima na munti pontu yo. Kela ka ser rapper la N ta rapaz. mostra Kel é ka nhos. rapper yo. Dja nhos sa papia di rapper. No é ka bon rapper, é ka bon rapper. Ok, li sin es sa ta fla ma Wise é ka bon rapper, ok, nu kontinua. I na kel-li e ten tudu direitu di fla ma Wise é ka bon rapper, pamodi ami si mi N ta atxa ma bo é ka bon rapper, abo é ka bon rapper, ma ka ker dizer ma bo é ka rapper, ok? Kel-la é liberdadi, pur izénplu, el e pode ben fla-li sin, Yo, JP é ka bon rapper! Yo, el é livri pa fla. N ta provaba ma mi é bon rapper, sin, ma el é livri pa fla. E se forma ki atxa di parse pamodi fama e sabi nos tudu gosta ma ten algen ki ta uza puzitividadi pa trazel ten algen ki ta uza negatividadi pa fazel. Sertu, kela é normal, e ten tudu tipu di algen na na game i ten algen dispostu a faze tudu tipu di kuza pa fama. Si el sa ta fla ma Wise sa ta djobe fama li sin, N ka sta na lugar di fala pa N ben fla ma Wise ka sta djobe fama i N ka sta na lugar di fala Pa fla ma Wise sa ta djobi fama tanbe. Nu ata bai, nu ata bai. La dja e e entri es sta resolvi di ses. Infilismenti, N ka ta fla nos kabuverdianu, na mundu interu negatividadi ten mas klik di Sertu. ki puzitividadi. Nau, kel-la é, kel-la é super verdadi, é mil bes verdadi. Nu bai. Koba kel otu, difama kel otu i odja disgrasa, no nu ka gosta odja kel otu ta fai susesu. Papá na Kau Verdi sa tudu kabesa friu, pulitikus e ka bandidus nau, e esa foi kuza ki si bo bu familia staba la me ta fazi, mi ka sai nesa sta furta es ka ta furta mi ka ta intendi puli. Yo, porra LP, bo komu un rapper li bu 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 Ma ok, bo é livri, sima bu fla bu pode ka konxe di pulitika. Tika mi ta intendi di e nha bendi karu e konpu karu. Sim, ma bo kel é dipos ku ba Merka, bo ka viveba na Kabu Verdi na ninhun momentu. E business di kamion, kela ki N ta intendi del. I tanbe N ta intendi di. Ego trip, bu txeka li sim? E, e, e uza kel sena e da uma publicidade di sel e kel é top businessman kel é sa cool sa cool boa sorte la e pessoal nhos dal fala me pamodi djan obi se fama ma gaju tem business fixe. Rap tanbe omi nta rap repadu propi ba obi. Kuzé ki é repadu? É keli ki N ten gana pa rapaz fla-m kuzé ki signifika repadu yo. Tudu son di LP ku Zeca ku JJ ku tudu algen LP ta rap LP ka ta da disparati não yeah. Djesi, Kabu Verdi, infilismenti dja bu marka tene pexi Ti metadi di bu terra dja es ka bendi Kabu Verdi, bus kriansas dja ka Infilismenti. Kabu Verdi, pexi, bendi, perdi. Nton, é rimas inperfeitu. É rima verdi ku perdi ku pexi ku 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 bendi. Ok? E ta txomadu rima inperfeitu ki alvês bu ta rima sô ku dôs últimu létra di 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 un palavra ô três últimu létra ô kuatu últimu létra, ta dipende, ok? Monanga xe, nton un algen pode rima di fórma inperfeitu, má sin, é rima. I ten un otu pontu li sin. Nu imajina, jeralmenti, rapas ta repa di li ti li, es ta rima, es ta ben ti li, es ta rima. Ben ti metadi rima, ben ti kel otu ponta rima. Kuzê ki Wise ta faze? Wise ta faze, ta ben ti li, e ta rima, e ta da kel-li volta interu, e ta torna ben rima li, ô e ta da ti li, e ta rima, e ta ben ti ponta pa e torna ben rima di novu. I kel-la é ka eradu na rap faze di kel forma la. Bu pode faze di kel forma la tanbê. Nton, é prigu bu ben difini ken ki é rapper ku ken ki é ka rapper, ô ken ki é, ok, ma bu pode fla é ka bon rapper, na bu opinion i kel-la bu sta sértu sin, LP. Nu da César kel ki é di César, nu da Gilson Alves se pédra i nu da Wise se letra, ok? E ta rima sin. Abo bu pode ka konxe maneras, otus maneras di rima ô bu pode ka kurti ô ka aseita kes otu manera di rima, má ka ker dizer ma es ka ta faze parti, ta faze parti sin. I kel-li di novu N ta fla, N ka ta difende Wise, Wise ba trata bo ku LP! Kel-li é utilidadi públika, kel-li é pa komunidadi di kultura hip hop pa ka ben komete kes kalaka li. Di mesmu forma ki sa ta fazedu injustisa ku punchlines, ki motherfucker sa ta kunfundi kuzê ki é punchline. Yo, txeka niggas fla, yo credo, yo bro, ala uma bon, e da más di 20 punch na son. N ba obi son ka ten un punch. Ma kuzê ki é punch pa el? N fala ki panha bedju si, pamó punch é soku, nton bedju, soku pode panha bedju, nton ya. Nton pesoal, é bué prigu nu nu ben nu pode opina sobri un rapper, nu pode koba-l komu rapper, nu fla ma el é ka ningen, ma fla ma un kel-la é ka rap ô ma kel-la ka ten na rap é ô é falásia ô é mintira ô é pura ignoránsia. Un grandi abrasu.